Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 16 tarík Jun 2026, aijjar hóboror surhí. Malaysiar hókumotor fulicor aros Rohingyar naforoti bon goríbor. Borma China taalukot decóre torki goríbor. Portugir hókumotor modot Rohingyar mamala hól goríbor. British hókumotor elan, 16 bosór nise táile social media ban. Rohingya daidor aros kemor zulum bon goríbor. Amerikai Iranot toiyari larái bon goríbor elan. Arkan Stateor larar hamla, Arkanor decóttar perecan. ASEAN soddaror aros, Bormar hátiyar dóijjo dhaillo boitók mocora goríbor. Aijjar hóboror húlasa. Bormar hókumotor genocide hái Arkan Stateor bútottún Rohingya refugee ól Malaysia modde bodor lani, háñçor lani foóñiccé dé. E Rohingya refugee ore kessú Malaysia decótta miliyona buzá gollot ónor zoriya Rohingyar ore lusanot de naforoti torika loina hamla ókkol onlainor zoriya de Malaysiar bútore gorédde mamala inore zoldi ruki zaibolla buli Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor fulicor zimmadar IGP Mister Muhammad Khalid torfóttun aziya Malaysia decóttare aros goijjé. Malaysiar zobinor bútore Rohingya refugee ókkole cótkara 0.20 percentage foijjonto Malaysiar bútore endilla hóraf ham goijjé, beci hom de héndilla lot fa giyé de híyanor fúañtene. E Rohingya refugee ókkolor ore onlainor zoriya naforoti torika loi lusan gorédde mamala yíanor zoriya beca beci dec ókkolor de NGO ókkole yó yíanor ore sinta zahar gorédde híyanor fúañtene. Mumikka Rohingyar ore lusanot de hamla no goríbolla buli Malaysiar hókumotor fulicor daite Malaysiar hókumotor Islamic scholarship or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtene, ziín niki Malaysiar ziyólor bútore bon asé de héndilla refugee ókkolor yó biometric datar ore mumikka ham gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor Home Minister torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtene. E Rohingya refugee ókkole Malaysiar bútore beca beci héndilla hóraf ham goijjé de héndilla nái, beci hom buli yó Malaysiar fulice aijja saf gorí elan goijjé. Rohingya hoó de ibá uggwá mozlum, beci zulum háiya, ítara fottikkán decór hók loi félaiye, ar ítara zulum háiye na Malaysiar zobinor modde sahara loiye de héndilla refugee buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Bormar Military Councilor President Min Aung Hlaing vote goríyena vote ziti faijjé buli hoi military ye elan gorí foila bare cúrur modde power re gosí loiyena China modde 5 dinolla sófor goijjé de, eibar modde China President Jinping or torfóttun dawot diyé de halot loiyena sófor goijjé de híyanor fúañtene China loiyena Bormar loi mili ham gorí zaibo de, eibar modde higher or tokkar technology r ore ham goríbo de yíanor fúañtiyona. Mumikka Bormar bútore democracy de cánti de military ttu lagette héndilla modot China torfóttun gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. China President Jinping de China Prime Minister loi yó mocora gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. Bormar bútore vote goijjé de íbar modde China torfóttun mani loiyé de híyanor fúañtiyona. China ye Bormar military re lagette héndilla modot gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. Ehónor time modde China de Russia torfóttun Bormar military re beca beci modot gorí de híyanor fúañtiyona. Bormar bútore democracy soiya ókkololla beca beci luksani halotor modde mukabela gorí za foredde híyanor fúañtiyona. China torfóttun Bormar military re saf diya foredde zagar modde military modot gorí de yían Bormar decóttar ore beci perecani mukabela gorí za foribo de héndilla rastar modde beci sinta gorer. Yián óiye de Myanmar report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor State Minister Mrs Shama Islam de Portugir hókumotor zimmadar diplomaticor Mister Aditya torfóttun mocora goijjé de eibar modde Portugi de Bangladecor hókumot loi taallukot rakí ham gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. Ziín niki Bormar hókumotor genocide háiye de Rohingya refugee ókkol lamba time foijjonto Bangladesh Cox's Bazar camp ot de bacon cóor diyar modde toitta halotor modde refugee hísafe duk fadde e Rohingyar fúañti Portugir hókumotor torfóttun modot gorí zaibolla de Rohingyar mamala re international level or modde tuli hól gorí zaibolla buli buli kucíc gorí Bangladec loi mili toiyari loibo buli yó héndilla Portugir hókumot edde Bangladecor State Minister Department or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti na Rohingyar uore yó beca beci sinta edde perecani zahér goijjé dé yíanor fúañti. Muúmikká Portugi hoóde dec uán zibá niki fura duniyar modé sobsede beca beci mochúr bol koloiya zibá CR7 Cristiano Ronaldor hókumotor daittor hottún Rohingyar fúañti modot goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Portugi Bangladec report. British UK r hókumotor Prime Minister Starmer or torfóttun noiya uggwá kanun parliament or modé aziya fas goijjé, zibár modé hás gorí 16 bosóror nise asé dé héndilla gura fuain ókkol social media platform íbaré estemal gorí no faribálla dé 16 bosóror nise héndilla gura fuain dólla hámicálla social media ban gorá giyé goi buli yó aziya British UK r hókumote elan goijjé. Social media platform bon goijjé dé ínor nam óiye dé Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp, héndilla YouTube, aró oinno héndilla apps ókkol asé, ziín niki Instagram lóti cúru gorí, zibár modé héndilla gura gura fuain ókkol héndilla beca beci golot dé hóraf rastar modé zargói, ar héndilla beca beci golot sis ókkol gura fuaindor nozoror modé foredde yíanor fúañti na beca beci gura fuain ókkol héndilla beca beci hóraf rastat foóñsar goijjé yíanor fúañti na 16 bosóror nise héndilla gura fuaindólla buli social media hoóde íba hámicálla UK r modé ban goijjé dé yíanor fúañti na Australia, Canada, héndilla aró beca beci dec ókkolor modé yó gura fuain ókkol 16 bosóror nise ítaralla buli social media hoóde íba bon gorá zaibo. Social media platform or zoriya beca beci gura fuain ókkol héndilla obuzar zoriya beca beci golot kam ókkol gorér, ziín niki héndilla gura fuaindor demak uore dé, elómor uore dé, gúmor uore dé, héndilla beca beci hóraf sis ókkol dehá za dé ín bon gorón beca beci zoruri dé yíanor fúañti na aziya British hókumote faisala loi dé yían zana diyé. Yián óiye dé UK report. Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé Rohingya refugee ziín Bormar genocide hái Bangladecor bútore beci kemor bútore ocánti loi mukabela gorá forer. RSA r torfóttun héndilla hóraf maincór dhaik ókkole Rohingyare zulum gorér, kúni gorér, suri gorér, dhahati gorér, rape gorér, sexual harassment gorér, Rohingya mozlumore óiya noiya mamala diyé, héndilla zulum ókkol lagatar modé kemor bútore gorér dé héndilla oboddac ói zargói buli yó perecanir sáte Arakan Times media modé report goijjé dé yíanor fúañti na beca beci afsus dé sinta dé perecani lage dé héndilla uggwá gura uggwá masum baccare héndilla kessú kemor bútore héndilla hóraf maincór dhaik dhahati ókkole kidnap gorí loi zaiyé na. E gura fuawar ma bafor torfóttun 4 lak hañsé foijjonto Bangla thiañ loiyé na, e gura fuawar akérottun jannan hári loiyé na, héndilla beca beci Rohingya refugee ókkol kidnapor zoriya cíkar ói aiyé dé yíanor fúañti na e gura fuawar zibá niki Muhammad Alham hoóde íbaré aziya dinor modé Bangladecor kemor bútottun íbar lac lot fai giyé dé yían zana giyé. Alham hoóde íba uggwá beci mozlumor bútore ma bafe aziya sinta dé ocánti gorér ar kidnap ókkolor thiañ yó beca beci loiyé dé yíanor fúañti na. Kemor bútore endilla kisímor hóraf ham ókkol gorí aiyé dé hínore zoldi rukiyé na hókumotor hottún sáñte sáñte action loibolla buli Rohingya refugee tor hottún muúmikká aiyé dé thaimor bútore hókumotor hottún ezazot loiyé na cántir torof uggwá, democracy r torof uggwá peaceful protest horotal gorón beca beci zoruri. Mozlum Rohingya ókkolor uore soledde zulumore bon goríbolla dé kemor atarafor rasta ókkolor modé CCTV camera lagaibálla dé. Ar muúmikká endilla kisímor zulum gorí aiyé dé Rohingya ókkolottún kemot tákon beci muckil ói zargói. Héndilla aró kessú dase hóraf maincór dhaik ókkole kemor bútore óiya noiya mamala diyé mozlum ókkolore zulum gorí dé héndilla yó beca beci asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Camp Bangladesh report. Iran edde Amerikanor bútore soledde lorair mamalare hótom gorí hól gorí zaibolla buli duni decor razir uore óiye buli yó President Donald Trump or hókumot edde Iranor President Masoud or hókumotor hottún aziya elan goijjé dé yíanor fúañti na. Aiyédde cúkkurbaror modé muúmikká duni dec miliyé na loraire bon gorí zaibolla buli héndilla Pakistan Prime Minister Sharif or hókumote yó elan goijjé dé yíanor fúañti na. Héndilla Iranor thiañ foicá ókkol Amerikane bon gorí raikké dé US dollar 12 billion uore foijjonto thiañ íba muúmikká Irane estemal gorí fare dé héndilla Amerikanor torfóttun cúzuk dibo dé yíanor fúañti na. Héndilla beca beci Middle East lóti cúru gorí oinno dec ókkole yó héndilla Iranor uore sanction ókkol mari raikké dé hínore yó muúmikká tuli zaibo dé yíanor fúañti na. Fura duniyar top leader ókkole muúmikká Amerika edde Iran loi na lorai bon gorí zaibolla razir uore sáñte deal foóñiccé dé yíanor uore kúcir mubarek zanaiyé dé yíanor fúañti na. Middle East edde héndilla aró beca beci dec ókkole yó mabala yiánoré beca beci ekkán cántir ekkán amolor héndilla kamiyabit foóñsi fare de, ziyán niki Irane kamiyabi hásil gorí faijjé de héndilla ekkán mabala buli yó Iranor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Amerikar de Iran loi larái bon gorí zaibo de yiánor uore UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun beca beci kúcir mubarek zanai de híyanor fúañti. Muúmikká hámicá larái bon gorí zaibolla razi robbotor sáñte elan goríbo de híyanor fúañti. Uranium de nuclear mabalar uore yó muúmikká mocora goríbar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US Iran report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje de zaiyedde military council loi na larái zobordos ói aiyedde cóor inor nam dóijje de Saitwe Ekka de Cópru hoóde zaga yiánor modde hínda beca beci military ókkol aní larái ókkol soledde íbar modde duniyar daitto hottún beca beci hámla ókkol soledde íbar modde héndilla ziniki Saitwe de Cópru modde asé de public ókkol beci dhoredde sintat asé de híyanor fúañti duniyar daitto hottún beca beci luksan ókkol ói aiyedde híbar modde military ókkol beca beci sintat de héndilla mara zadde héndilla beci asé buli yó military council or torfóttun ehónor time or modde middle line e larái gorónor modde nakamiyab ódde híyanor fúañti. ARSA r torfóttun plane de fani jahaz loi military hámla goredde íbat public beci luksan ói aiyér buli yó perecanir sáñte elan goijjé de yiánor fúañti. Héndilla Ponuaca hoóde zaga híyanor modde boat loi na sal loi zaibar somot bari hónor zoriya héndilla dazonor uore foijjonto Rakhain mara giyé, héçe kessú aró tuwai lot no fadde héndilla yó asé de híyanor fúañti. Cópru de Saitwer hálot beci hóraf ói aiyedde híyanor modde mozlum Rohingya refugee ókkol de IDP camp ot asé de Rohingya ókkolottún nela gola loi biyaram loi hána fina loi beci tokolifot asé buli yó Arakan Times modde yó report goijjé. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN decor sodor Philippine or hókumotor Foreign Minister Mrs Lazar torfóttun Bormar bútore hátiyar dóijje de daiyok ókkol loi boithokor sáñte mocora gorí muúmikká Bormar siyasi mabalare hól gorí zaibolla buli hátiyar dóijje de daiyok ókkol loi taalukot kanuni gorí zaibo buli hoi héndilla ASEAN or sodor ministry office or torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti. NUG r hókumotor Foreign Minister Mrs Zima Aung or torfóttun ehónor time modde hontará hátiyar dóijje de daiyok loi mocora goríbo yián aijjó sáf gorí zanat no zar buli yó NUG r Foreign Minister or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. ASEAN sodor de Bormar bútore hátiyar dóijje de daiyok democracy r torof kucíc gorí aiyedde ítarar loi muúmikká ASEAN loi mocora gorí zaibo hoóde ítarar loi kanunir torof taalukot barai zaibolla buli NUG yó kucíc gorí zaibo de yiánor fúañti. Ehónor time or modde ASEAN or córotore Bormar military ye no manedde yiánor fúañti. Héndilla beca beci ASEAN olla mate de insaniyotor hókor daitto hottún Bormar bútore democracy de cántilla báfedde hítarar loi mocora goríbolla buli ASEAN or hókumotore aros goijjé de híyanor fúañti. ASEAN sodor hísafe Philippine or hókumotor hottún muúmikká ham gorí zadde híyanor modde hátiyar dóijje de daiyok ókkol loi yó mocora goríbar hom time or bútore gorí zaibo buli yó hoiyé. Ar daiyok honnúa híyan aijjó sáf gorí nam no dóri buli yó elan goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor soiya, like, comment, share goríya, hóborolla intezar goríya, Arakan Times ore subscribe goríya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.